Omo, another one don happen again. Another Nigeria citizen, e don kpai for inside UK as me and you dey talk so. My correct, correct people, we know say this country wey we dey so no be our own. As we dey run follow money, make we still dey check ourselves. Check yourself very well. Say me wey dey run follow this old woman so, wey go carry her go toilet, wey go give her food, wey go do this. Am I okay? I dey okay before I go dey run follow one old woman? My correct, correct people, this lady wey una dey see so, e kpeme 3 days ago for inside country wey we dey call am UK. According to the story, dem talk say this woman last year August, na she and her husband with one daughter wey be say dem get relocate to UK. Before dem leave UK, this woman na lawyer e be. As e reach UK, e no go fit dey work as lawyer. She come decide to dey work as a caregiver. Where she for dey work so, my people, na she for fall, e for kpai. According to the matter, dem talk say every morning, this woman dey always dey go dey take care of this old woman wey dey 85 years. And this lady dey work follow this woman over 5 months wey be say dem relocate to UK. The very morning wey be say this woman kpai so, dem say e body, e no enter well, but e still manage go do e normal work for this old woman. As e dey manage dey work for this woman so, my correct people, na there she for fall. Na dem rush am go hospital. After 2 days, my correct, correct people, na e say bye-bye to this beautiful world. As me and you dey talk so, e don leave e husband, leave e small pikin wey be say e carry follow body from Nigeria to UK. My correct, correct people, we know say na money we come find for this abroad. Make we know as we take dey find that money. As you dey run follow money, as you dey find am, my correct people, try to check yourself. Try to dey look wetin your body dey tell you. Dey look am, that is, take good care of yourself. No dey run follow one old woman. Na you go do this one for her, you go do this one for her, you go do this one for her. You no dey look about yourself, my correct, correct people. If no be Nigeria wey be say e spoil, Nigeria wey be say dem no come dey value certificate, my correct people, as lawyer, lawyer go come be a worker for abroad. School wey be say e spend money, time, energy take go. My correct people, as we dey talk so, e no use am take eat. Na one kind work wey e wan go take of one old woman, na e come kpai this beautiful woman wey una dey see so. My correct, correct people, I saw this news, I decide to share. Me wey dey talk to you so, na the work I still dey do. I dey make sure say I dey look myself. If my body no enter, I go call my office, tell dem say today I no dey okay. Dem go find person else go make e go take care of that old woman or that old papa. As me and you dey talk so, the old woman wey this woman run go take care of wey for fall, the woman dey life. E dey bed. But you wey be say e dey young, wey dey take care of person, na you come kpai. Because of running after money, you cannot listen to yourself. You cannot study what yourself is giving you, the sign wey be say the body dey give you. No. My correct, correct people, I saw this news, I decide to share. Let us be careful, abeg. Make we dey careful. Money is not everything. Our health e matter, my correct, correct people. Before this woman come fall for duty, e body don give her sign. But e no hear that sign, no listen to the sign. My people, may her gentle soul rest in peace. May God Almighty give the family the grace to bear this painful loss. What is your own opinion? Drop it at the comment section and share the video and follow this page for more interesting video. As you do so, God Almighty will bless you. Thank you guys. See you guys in my next video. From me to you all. Bye bye.